Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Welcome back to my channel, Susun Mawan. Jangan lupa untuk selalu stay in my channel. Hari ini sudah malam guys. Hari ini katanya typhoon nomor 8. Dan sekarang sudah jam 8 lebih 10. Kondisinya saat ini sepi. Dan inilah terminal busnya. Terminal bus di Saukewan sekarang sudah standby semua, sudah mungkin sudah agak sedikit penumpang, jadi bisnya sudah tidak beroperasi, agak jarang kayaknya sih. Lihat guys, inilah Saukewan terminal bus. Sini pun sepi, Cafe The Coral sudah tutup. Dan di bawah toko-tokonya juga sudah tutup, cuman ada beberapa toko, itu toko mie. Toko-toko sudah ditutup karena sudah malam juga. Dan kita menuju ke MTR station guys. Tapi di sini anginnya tidak begitu kencang. Hanya ada beberapa orang yang masih di luar. Tapi alhamdulillah tidak hujan. Tapi tadi siang hujannya begitu lebat sekali guys. Ini adalah pasar Saukewan. Semuanya sudah tutup karena sudah malam juga. Kita lanjut lagi jalan. Ini ada bis yang sedang beroperasi. Mau kemana nih? Nggak tahu juga guys. Malam sudah gelap gulita, tetapi katanya typhoon 8, tapi masih aman-aman saja di sini guys. Dan di sini kalau typhoon 8 nomor 8 ini dikasih solasi tipnya tuh, solatip. Dan ini MTR Saukewan. Dan di sini minibusnya sudah tidak ada beroperasi. Mungkin tidak ada penumpang di sini, tempat minibus. Ini masih buka guys. Oh, sekarang sudah mulai rintik-rintik hujan. Tuh, sudah dipasang buat bertanda. Takut kacanya pecah, jadi dikasih
solatif buat ngaman. Oke guys, terima kasih yang sudah like, comment, dan subscribe in my YouTube channel. See you the next video. Bye bye.